Rezultat tih razgovora je bio taj da su jedan i drugi potvrdili da su se dogovorili o podjeli Bosne i Hercegovine. I još je Milošević rekao, ti Franja uzmi Cazin, Kladušu i Bihać, to je takozvana Turska Hrvatska, to meni ne treba. Milošević je tvrdio da Bosna i Hercegovina je tako umjetna tvorevina koju je Tito formirao i da ona ne može opstati. Kogod hoće da se bije, tu smo i jaki. A ko hoće za Alijom da se s nama bije, neka izvoli, izgubit će. Mart 1991. godine. Jugoslavija je na izdisaju, republike se pripremaju za raspad, a Bosna i Hercegovina se nalazi u središtu interesa. Upravo tada u lovištu Karađorđevo sastaju se dva predsjednika, Slobodan Milošević i Franjo Tuđman. Sastanak iza zatvorenih vrata koji će prema mnogima odrediti sudbinu Bosne i Hercegovine. Prvu vijest o sastanku objavila je Državna novinska agencija iz Beograda, što je, kako će kasnije svjedočiti Ante Marković, značilo da Milošević želi da javnost zna, a u Srbiji tada niko nije mogao raditi drugačije od njega. Odnosi Tuđmana i Miloševića u to vrijeme bili su loši. Hrvatska se suočavala s pobunom Srba u Krajini, iza koje je stajao Beograd. Upravo zato višesatni razgovor dvojice lidera bez svjedoka je bio veliko iznenađenje. Pred kraj 3. mjeseca Tuđman nam je, kad smo se ovdje našli, hrvatski politički vrh, a i ja sam se našao s njima, rekao da je dogovorio s Miloševićem da se nađe nasamo u Karađorđevu. Drugim riječima rekao je, želim u 4 oka s njim saznati što oni žele. Tuđman je znači ispustio mene, moju prisutnost nije trebao, a Milošević je ispustio Boru Jovića. I njih dva su se našli u Karađorđevu. U javnosti su se odmah pojavile tvrdnje. Milošević i Tuđman su dogovorili smjenu jugoslovenskog premijera i, što je za Bosnu najbolnije, njenu podjelu na granice Banovine iz 1939. godine. Predsjednik Tuđman i kao povjesničar je govorio kako je Bosna povijesni apsurd koja rezultira od turskih osvajanja u 15. stoljeću. Govorio je kako bi dobro bilo malo ovaj perec dole na jugu odebljati i dakle još nekih svojih razmišljanja što se tiče Bosne. On ode do kase, otvori kasu i izvuče neke mape i rasprostre ih na sto. Kaže, Kiro, gledaj. Ovo je jedino rješenje za Bosnu i Hercegovinu. Vidiš ovdje, ovaj deo treba se priključiti Hrvatskoj. Svako selo, grad, sve obeleženo. Ovaj deo treba da ide u Srbiju. A ovo što preostaje tamo, to je mali deo. To, kaže, muslimani nek rade što hoće. Kasnije će se i pred Haškim tribunalom pojaviti brojna svjedočenja i dokumenti. U optužnici protiv Miloševića stoji da su u Karađorđevu razgovarali o podjeli Bosne i Hercegovine. Na suđenju generalu Blaškiću spominje se ista tvrdnja, da je dogovorena ideja da Bosna nestane, a u presudi Jadranku Prliću i drugima jasno piše: Franjo Tuđman je vodio udruženi zločinački poduhvat s ciljem stvaranja velike Hrvatske u granicama Banovine.
Ono što se tada u Karađorđevu desilo, pokazat će svjedoci, bio je početak jedne nove politike. Stjepan Mesić prisjećao se kako je po povratku iz Karađorđeva Tuđman govorio da će Hrvatska dobiti teritorije do granice Banovine, čak i gradove u zapadnoj Bosni. Bio je, kako kaže, vrlo optimističan. Upravo tu Mesić vidi prekretnicu. Od tog trenutka Tuđman mijenja kurs i počinje saradnju sa Slobodanom Miloševićem. Tuđman se vratio, bio je sav ozaren, bio je crven u licu, znate, on nije znao glumiti i sa vrata je rekao: evo, svi pričaju što Tuđman radi, Tuđman gradi Hrvatsku za 1000 godina. Hrvoje, daj karte. Hrvoje Šarinić izvadio karte, mi smo skinuli sa stola čaše od vode, mineralne vode, kave i tako, napravili smo slobodan prostor za karte i on je rekao: evo, dogovorio sam sa Miloševićem, Hrvatska dobiva Banovinsku Hrvatsku. I još je Milošević rekao: ti, Franja, uzmi Cazin, Kladušu i Bihać, to je takozvana Turska Hrvatska, to meni ne treba. Time je taj razgovor praktično bio završen. Ja sam jedini postavio pitanje kako je moguće mijenjati granice, jer ovdje se očito granice mijenjaju, bez rata, jer je Tuđman napomenuo kako će ovo biti sve bez ispaljenog metka. Ja sam rekao, granice se obično ne mogu mijenjati bez ispaljenog metka i da mi tu nema logike. Tuđman mi je rekao: slušaj Stipe, ti ne znaš povijesne silnice, ovdje se radi o dogovoru, a ono što se Srbija i Hrvatska dogovore, to će drugi poštivati. Ali šok nije bio samo kod probosanski orijentisanih Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ante Marković, posljednji jugoslovenski premijer, neposredno nakon sastanka razgovarao je i s Miloševićem i s Tuđmanom. Obojica su mu priznala da su dogovorili podjelu Bosne. Kada ih je upozorio da to ne može proći bez krvi do koljena, Milošević je rekao: onda ćemo vidjeti šta ćemo raditi. A Tuđman je dodao da će Bosna pasti bez otpora, kao kako kaže u 16. stoljeću. Na moju inicijativu došlo je do sastanka i razgovora sa Miloševićem u Beogradu i sa Tuđmanom u Zagrebu. Rezultat tih razgovora je bio taj da su jedan i drugi potvrdili da su se dogovorili o podjeli Bosne i Hercegovine. Pri tome Milošević je to vrlo brzo rekao. Mislim, Tuđmanu je trebalo mnogo duže vremena da on to prizna, da kaže da su se oko toga sporazumili. Milošević je tvrdio da Bosna i Hercegovina je tako umjetna tvorevina koju je Tito formirao i da ona ne može opstati i da uostalom najveći broj muslimana su zapravo pravoslavci koji su promijenili vjeru silom prilika. Zar ti misliš, to sam rekao Miloševiću, da će to završiti tek tako jednostavno? Zar misliš da ćete vi moći to tako napraviti bez krvi? I to čak bez krvi do koljena? Milošević je rekao da u to on uopće ne vjeruje. Misli da neće doći do nekoga sukoba, a uostalom da i tako kad su oni razgovarali da su predviđali jednu enklavu za muslimane i da u toj enklavi ti muslimani mogu živjeti. U Karađorđevu su dakle trasirani temelji politike koja će se uskoro pretočiti u rat. Samo nekoliko mjeseci poslije uslijedili su susreti njihovih ekspertnih timova. Crtane su karte i povlačene linije. Na jednoj od tih karata Milošević je prema svjedočenju Milana Babića sam povukao liniju i rekao: Tuđmanu treba Bihać. Kako je svjedočio Šarinić, Tuđmanov bliski saradnik, na jednom papiriću Milošević je napisao da su muslimani veliko zlo. Tuđman mu je nakon što ga je pročitao samo dodao: ima nešto u tome. I u avionu je on meni rekao, evo što mi je, kako je on zvao, Slobo dao, i ja sam pogledao taj papir i na njemu je otprilike pisalo sljedeće: da su dakle muslimani veliko zlo, da mi
naime da treba paziti na tu zelenu transverzalu, ta zelena transverzala koja ide od Turske, Bugarske, Zapadne Makedonije, Kosova, Sandžaka i tako dalje, i da je to jedna velika opasnost za Bosnu, a onda i za mir u tim krajevima. Da su oni već, dakle, muslimani zabili zeleni barjak na Romaniji. Romanija je jedna planina koja je blizu Sarajeva, i da oni žele unitarnu Bosnu i Hercegovinu u kojoj će oni vladati, a Hrvati i Srbi će biti manjine. Kada je to, onda sam ja odmah vratio taj papirić predsjedniku, i onda poslije kad smo razgovarali mi je kazao pa ima nešto na tome. U međuvremenu bosansko rukovodstvo doznaje sve više. Presretnuti razgovori Miloševića i Karadžića, planovi o stvaranju vojski i famozni plan RAM, sve je nagovještavalo da se sprema rat. U oktobru 1991. godine Radovan Karadžić to više i ne krije. Iz Skupštine govornice prijeti da će Bosnu odvesti u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. I doista ubrzo nastaju dva projekta, Republika Srpska i Hrvatska zajednica Herceg-Bosna. Na terenu počinju etnička čišćenja, masovna stradanja i raseljavanja. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rato. Sastanak u Karađorđevu ostao je simbol, tajni dogovor za koji su svi znali. Njegove posljedice Bosna i Hercegovina osjeća i danas. Ni Milošević ni Tuđman nisu pravosnažno osuđeni. Jedan je umro tokom suđenja, drugi nikad nije ni optužen, ali za njih su ostali zločini, razrušene kuće, masovne grobnice i zemlja koja se 3 decenije poslije još bori za svoj unutrašnji mir.